Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi srangsalo Purba Noabari amchaio IPFT, BJP tei CPIM bodol yakarwi 56 family ni 152 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tei YTF ni haste achukphang MDC Runal Debbarma. Mantu, Shibu, Kalidas, Ampore Nondo, ampore Sibani tongo. Talbrwi talbani yagulo hasteo khlaijaknai Bidhan Sabha chongmari, aboni bagwi salbrumno hasteni kami amchaio choya bodol swlaimani patimung, bodol swlaimani batailaimungo jotoni swkango tongo Tipra Motha. Salbrumno hasteni kwrwng kwrwng amchaio dalbidal bodol yakarwi Tipra Mothani bana rommani koktwma sokpaimani choya. Abo hai kheno phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi srangsalo Purba Noabari amchaio IPFT, BJP tei CPIM bodol yakarwi 56 family ni 152 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tei YTF ni haste achukphang MDC Runal Debbarma. Purbo Noabadi VC o kaisa joining program o oro BJP, IPFT ni, CPM ni prai 56 families ni 152 voters chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Borok swmai tangwi phaikha, swmai tang phaikha, tei kwchak kuphur kolma khailiya chini bubagrano o Greater Tipraland choba o logi rwui bwskang salo kwplai khainai hwnwi. Tai o panda o, joining panda o chini TTAADC ni Honorable Chairman chini Sir Jagadish Debbarma manjak phaikha, chini Sir MDC Rabindra Debbarma, chini YTF ni adong rok tongo, o amchaini chairman tongo, tei warriors rok, chini YTF ni warriors rok, Tipra Mothani adong rok phai manjak phai phaikha. Chairman, tai Sir MDC Runal Debbarma sir, tai Bwskangni salo bo hasteni kwrwng kwrwng amchaio Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani naharmungno bwskango tonwi dalbidal bodol yakarwi Tipra Mothani bana romnai, abo tei sanani kok kwrwi. Tini chini Tipra Motha hamjagwi phainai rok chwng khabai khubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Bubagrano hamjagwi phainai rok khabai khubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Mandwi ni simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.